Hai, ripengrang sakantikon rimchaksoa, da·alde anga maini gimin ia video-na re·baachim. Hai, na·song ma·sigenokmo. Da·alde chinga chingni tola man·ani gimin anga uiatna gita re·baa, na·song ma·sirangbo. Chinga mambi uiatgen ia video, na·song video-ko bon·e nibo, video-ko skip ka·e ninabe, dol·sotsot, pi·sotsot, aksotsot dake ninabemo. Na·song bon·e nisa, mai mai dake kal·na nangachim, mai mai dake niamrang dongachim, mai mai dake join ka·na nangachim, join-ara entry fee nanggenma nangjaoma, ia gimikko ma·sigen. Join fee baita ka·na nanga, ma 0 0 ma, mai dakna nanggenma, iako ma·sijaomo. Na·song video-ko bon·e niangbo, video-ko mamung sala skip ka·nabe, aro dol·sotsot, pi·sotsot dake ninabe ripengrang ne. Na·song ma·sijaomo, mai dakode video-ko bon·e nisa ma·sigen. Hai, an·ching da·ode, chingni tola man·ani gimin anga gimikkon talataigenok, anga voice record ka·esa aganataigenok ne, bye bye. Ripengrang, kusi ong·tokengjokma, katchaengjokmamo. Chingni tola man·a, na·song tola man·ani gimin da·o name talbate uiatokmo. Na·song tola man·ko bak ra·engon, na·song ia tola man·o, na·song join fee gongsaba nangjawa, entry fee gongsaba ka·na nangjawa, na·song mai dakna nanggenna kali channel-ko, channel ge·gniko subscribe ka·na mangmang nangaigen, subscribe ka·e like ka·e video-ko nijimna gita nangaigenmo, iasan uiatanidemo. Na·song kal·engon na·songni skaosamo, na·song an·tangtangni mai, an·tangtangni changa chapako, na·songni ripengskako, na·song sandie basee kal·na gita man·gen, indiba ian ne, na·song na·songni ripengskako invite ka·e ba agane kal·genchimoba, subscribe ka·e kal·gipa ong·genchimosa namgen ne. Iasa ong·gen ne, subscribe ka·jagenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·jagenchim ong·ode, na·song kal·na gita man·jawa, kilat ka·e galaigen ne. Ian aganenga. Jerangan ia 3000-na giveaway kal·na re·baengachim, na·song ka·sapae channel-ko subscribe ka·bo, channel ge·gni dongamo. Chisika Aronggakoba subscribe ka·bo, ia angni channel-kobamo, aro Mosa Changrak Man·kinkoba, na·song re·ange subscribe ka·e donibomo, hai. Biani channel-ba link-o description donga. Na·songna on·atenga, na·song dakchakebo, re·angbo, ka·sapae subscribe ka·ebomo, biko 1K gapatbo ta·rak ta·rakmo. Chinga mikkangchiba 3000-na bateba kal·angkugen, na·song biko ta·rak ta·rak 1K gapatbo aro angkoba ta·rak ta·rak subscribe ka·ebomo. Na·song ia kal·anirango, na·song mamung saloba hacker use ka·e kal·panabe, hacker use ka·e kal·ode namjamo, hacker use ka·e kal·nabe, na·song hacker use ka·e kal·ode, na·song boya man·genchimoba na·song tangka paisa man·jawa, ia na·songna on·jawa ne. Ino chinga na·songko ra·na gita chanchienga, ia top 3-nade sokkelna nanggen, top 3 sokanggipa second round kal·man·gen ne, ia aganatenga. Top 3 samsa ra·gen chingamo, top 3. Top 3 ong·ode ia 1, 2, 3 ne, na·song ma·sigen, 1, 2, 3 na, 3 na kingking ra·gen, na·song top 3-nade sokna krengbo ne ripengrang ne. Top 3-nade sokna kreng chong·motbo. Nikimna na·song jedakiba na·song channel-kode subscribe ka·telbo, chinga channel-kode link-o description on·atenga. Aro jerangan maiba number nangengachimo ia WhatsApp, chingni contact number-ko WhatsApp-ko on·atenga, na·song chingni WhatsApp number-o contact ka·bo, aro nangana agre call ka·panabemo, aro chat ka·taibo, na·song chat ka·to nambatgenmo, aro na·songni kal·enggipa sawa leader-mo, leader dake seokbo, sawa leader ong·engachimo. Na·songni leader-rang saksa watatbo, na·songni kal·gipa sakbri ong·enmo, sakbrini bimingko aro game ID-ko aro na·songni game-ni bimingko watatbo ne. Na·song game-ni bimingko WhatsApp-o watataha, chingna watataha. Ini ja·mano na·song biming change ka·panabe, na·song biming change ka·ode chinga ma·sijawa, aro na·songko kilat ka·e galgen ne. Biming change ka·jokode ne, na·song ka·sapae bimingkode change ka·nabe, chingna watataha jokode. Na·song donaibohamo, biming change ka·na skoba donaiboha. Jinsalo tournament kal·manjokosa na·song biming change ka·bo ne, ka·sapae iakon aganatenga. Aro na·song jerangan iano bak ra·paengachimo, channel-kode subscribe ka·telbo, subscribe ka·telbo ne. Na·song channel subscribe ka·gija re·bagenchim ong·ode chingade katta noksakjanaba dongamo, iakosan aganatenga chingade. Na·song ka·sapae channel-kode subscribe ka·telbo, like ka·telbo, share ka·telbomo. Chinga iako tournament-ko April-ni 30 tarikoni a·bachengatenga. April-ni 30 tarikonimo na·song kal·angbo. Entry fee gongsaba nangjawa, na·song join ka·na gongsaba nangjawa, na·song free man·sa, free man·sa kal·e ra·angbo ne. Ian kali channel-ko subscribe ka·na mangmang nangaigen. Like ka·bo, channel ge·gni donga, angni channel-kosan ong·ja. Changrak Man·kin, Mosa Changrak Man·kinkoba na·song subscribe ka·ebo, like ka·e donibo, na·song video-koba nibabo, iasan ne. Na·songni support-ko nanga, chingaba na·songna pakbrokbrok arimo, A·chik 999 agan agan, pakbrokbrok ari pakjiljil ari na·songna on·atenga ne, ka·sapae na·song ra·ebo, kal·e ra·ebo, na·songkon, na·song gita dakgiparang kal·e ra·jaode sawa kal·e ra·genmo, an·ching All Garo Hills-na kal·atenga ne, idine All Garo Hills, iade jeba join ka·bo, na·song Leader-kode dontelbone, sawa leader. Aro team-ni biming, mai team-chim, na·song team-ni bimingkoba aganatbo, team-ni bimingko aganatjaode chinga ma·sijaomo. Iasan, na·songna uiatengmo. Team-ni bimingkode aganatelbo, na·song maiake team donggenchim, mai Gangbuma, Boltongma, Wa·tongma, na·songni team-ni bimingkode uiatbone, na·song maidake team-ni bimingkode nengachim, na·song uiatelbo, uiatelbo, chinga ma·sijawa, team-ni bimingko uiatjaodemo. Aro sawarangan sako leader seokengachim, iako na·song uiatbo, ka·sapae iakode uiatbo, WhatsApp number link-oba donga, aro ia screen-o bon·atenga, re·angbo, dakchakebo, subscribe ka·ebo, aro chingna contact ka·bo, na·song da·alonin join ka·e donna gita man·gen. Mai maiake join ka·na nangachim, tangka paisa gongsaba nangja, gipinna gita chinga tangka paisa gongsaba ra·jaengane. Mittangchiba na·songna kal·atkugen, na·songni dakchakaniko nangenga. Na·songni dakchakgenchimode heta chinga dontonggija kal·atnaba donga. Na·songni dakchakjaode chingaba bari kal·atgenmo. Hai. Na·songni dakchakako nangenga, na·songni dakchakenibo chinga kal·atjama, kal·atjamamo. Re·angbo mosa sangrak man·kinkobara subscribe ka·e, like ka·e donbamo. Ia video-ko man·a samsa na·song share ka·atbo, na·songni ripengrangna share ka·chichiatbo aro channel-ko subscribe ka·na agantelbo ripengrang. Pilakkon mitela.